'Cause we're the town sound, all the candles jumping sound. It's not the dancing clay that makes the sound, but the walking sound, all the candles sound. 'Cause we're the town sound, all the candles jumping sound. Something fun out after all, 'cause our both wings wear the crown. We tell them something ready now to give us some boy a beating, Lord. I'm putting something ready now to teach us some boy a beating, Lord. I'm putting ready now to teach us some boy a lesson. Which sound we want to play this song? Reggae party, jump on reggae party. I'm in the mood. Reggae party, channel. Yes. Party, I'm in the mood. Reggae party, that's the reggae party. ラフにいろんなお手かけとっても大丈夫ですかね。ちょっとじゃあ次の分とか持っていってどうがいいかな。Yo! Check one! はい大体毎回どうしたフライズ根こそぎそれで未知の世界求めてるものが見つからないなんかいい感じになってきました田中さんいい感じになってきましたいや我らがサウンドゲリラ舞台このバックオンエリアに見る正体巷で動かされる本自体こっち現れたウィルカ時代上手の感じのビッグなシャイトンバイジャムと止められない世の中ムーハー何気にフィヨリン野菜前の時にそぐアンダーグラウンドに引っ込まれる老若男女今の時とは違う顔して悪そうな奴らがドロドロ右左に迷いながら歌を口右回りで二つ目まで傷は神戸のジャムドンにやってないのが続けから続け鏡かし今日のあなたをいただきます俺がケイそのネタにた踊らす俺らがオリジナルスタイルでこますらが田舎の街からこんばんはあなたがギャルをやるとこにロコンコン音が鳴るスリーの好きなバージョン昨日は同じコミュニケーションワイからだからありがとう俺の言葉で丸裸にするまたギャルに教えてペンならせよ爆音すぐに直せなんだ判断で俺がケイトップですねうわ悩むなちょっと考えますわよし了解ですとりあえずまた決まったらまた岩瀬君に相談言います OK です田中さんいい感じですありがとうございますよろしくお願いしますお願いします